Анау тирәнән пластундар кеүек шыуышып үтергәме икән, әллә тағы тора бирәйемме? Бәлки тиҙҙән ҡайтышырҙар. Күпме ултырырға мөмкин ләстит һатып. Их, апайҙан эләгә инде. 5 сәғәт буйы ҡайҙа йөрөнөң, тиер. Һине икмәк һөт артынан түгел, тик үлем артынан ғына ебәрергә кәрәк, тип шаулар. Магазин яҡында ул. Минең кеүек йүгереккә 5 минутта барып әйләнергә була. Ләкин беҙҙең подъездға юлды саурандар баҫып алған. Йәғни, минән бер нисә йәшкә өлкәнерәк малайҙар. Яндарынан тыныс ҡына үтеп китергә ирек бирәләрме һуң? Кисә үҙемде күҙгә күренмәй торған кеше итеп күҙ алдына баҫтырып, шыпырт ҡына подъездыбыҙға елдергәнемдә, аяҡ салып йығылттылар ҙа ҡуйҙылар. Йығылтыуҙары бер, өр-яңы бейсболкамды һыпырып алып, «Мә, кәрәкме, ал!» тип хыйхылдашып, уны туп урынына бәреп уйнанылар. Бейсболкам һауала осҡанында тоторға маташтым, әммә улар минән буйға ҡалҡыуыраҡ булғас, тоторһоң ни тотмай. Күмәктәрҙе, өсәү берсә, ә мин бер үҙем. Төкөрөп ҡайтып та китер инем, бейсболкам йәл, өпөр яңы бит. Хәйер, яңы тиергә генә ҡалды. Башлығымды күпме алырға тырышам да, барыбер бирмәнеләр. Әсәй кисен эштән ҡайтышлай, уны табып индерҙе. Ой, эләкте генә миңә. Әйберҙең ҡәҙерен белмәйһең, ергә бысратып бәргәнһең, бынан ары бер ни алмайым, үҙең эшләп тапмағас ни, һәм башҡаһы. Әсәйгә ашарға бирмә, ирешергә генә форсат бир. Форсаты ла сыға тора. Бына бөгөн дә прогноздар яҡшыны вәғәҙәләмәй. Супермен булһам, өсөһөн өс яҡҡа бах алып ырғытыр инем. Үрмәксе кеше кеүек стена буйлап ҡына йөрөһәм. Күптән 5 былтыр өйҙә ултырар инем инде. Әллә ниңә генә ауылдан ҡалаға күстек. Мәктәпте япҡастары тиҙәр. Япһындар ине әйҙә. Өләсәйем әйтмешләй, суҡып ҡарға булмаҫһың, уҡып мулла булмаҫһың. Мин, мәҫәлән, һис тә мулла булырға йыйынмайым. Әммә әсәй өләсәйгә шул һүҙҙәре өсөн ябырыла. Мине лә уҡытманың. Инде хәҙер ейәндәреңде лә аңһыҙ итеп ҡалдырырға итәһеңме? Бар кеше үҙ балаһын уҡытырға тырышып ятты, ә һин мине һыйыр артын ҡарарға уҡыуһыҙ да эшкиндерерһең әле тип училищеға ла ебәрмәнең. Өләсәй ҡыҙының холҡон яҡшы белә. Ирендәрен ҡымтый ҙа шыма. Әсәй почтаға эшкә ингәйне. Шунда китһә генә өйҙә командир булып ҡалған өләсәйҙең теле асыла. Рәхәтләнеп һауыт-һабана шылтыратырға тотона. Ҡыҙының күләгәһен һүккән ыңғайы беҙгә лә өлөш сығара, телевизор күрһәтмәй. Әҙерәк ығы-зығылыраҡ булһалар да, һәйбәттәр улылар. Себергә аҡса эшләгән атайым да быны белә. Шулай ҙа эсеп алды ниһә, мине эргәһенә саҡырып алып, иң башымдан ҡосаҡлай ҙа, һуҡ бармағы менән түшемә төртә-төртә, минең хатаны ҡабатлай үрмә, ғүмерҙә лә ҡайнаң менән йәшәргә риза булма, ти. Ишеттеңме? Тип күҙгә ҡараһа, йәһәт кенә башымды һелкәм. Өйләнеү менән айырымсыҡ, тип атай вәғәҙен дауам итә. Ниндәй өйләнеү, ти? Ғүмерҙә лә өйләнмәйем мин. Өйләнһәң, кәләште ҡарар кәрәк, ашатырға, шунда матур итеп кейендерергә, киноға йөрөтөргә. Күпме аҡса кәрәк уның өсөн?